fue una de las comunidades más afectadas y por eso estamos aquí hoy, trayendo respuestas para que ustedes sepan que el gobierno de la República Dominicana también está del lado de la gente, apoyándoles y tratando de llevar alivio a todo lo que se pudo haber perdido con esas lluvias, para que puedan retomar sus clases de manera cotidiana y que esta no sea una de las causas. Esta es una de las comunidades que nosotros estaremos visitando, pero estaremos visitando todas las que fueron afectadas. Porque yo vivo de lado atrás de la escuela, fui muy afectada. Los niños no estaban mandando a la escuela por el motivo de que todos lo perdimos. Y la señora Regina se acercó a nosotros y nos dio una mano amiga. Gracias a la señora Regina, gracias a ustedes por tomarnos en cuenta. Darle las gracias por la pronta respuesta, por su presencia aquí, que envía un mensaje muy positivo de lo que es su gestión. Para nosotros ha sido de suma importancia la entrega de estos útiles escolares después de esa vaguada, donde muchas familias, principalmente de la 800, que es donde tenemos la población mayor de estudiantes, donde perdieron todo, perdieron los útiles escolares, perdieron todo.